Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz akhaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an yaqulu yaumal qiyamah inna kunna an haza ghafilin. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari surah Al-A'raf ayat 172. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita, Allah masih memberikan kita nikmat, nikmat umur, nikmat iman, nikmat kesempatan, nikmat iman dan Islam masih dititipkan oleh Allah di setiap pribadi kita. Umur semakin lama semakin berkurang secara hakikatnya. Yang kedua, nikmat kesempatan. Kesempatan itu semakin berkurang di kita hidup di dunia. Bertambah umur, berkurang kesempatan ataupun kemampuan awak. Yang katigo, nikmat-nikmat sehat. Nan kaampek, nikmat iman dan Islam masih dititipkan oleh Allah di setiap pribadi kita. Salawat dan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diwajibkan bagi kita setiap muslim untuk banyak bersalawat kepada Rasulullah. Supayo apo? Di waktu sakratul maut, syafaat mulai kita dapekkan bisuak dari Rasulullah. Sampai awak dalam kubur, sampai di mahsyar, itu hanyo nan dapek menolong kita hanyolah syafaat daripado Nabi. Kalau ibu bapak kita dak dapek menolong awak lah, kalau lah sampai awak di dalam kubur. Allah menyampaikan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sesungguhnya Allah dan para malaikat itu bersalawat kepada Nabi Muhammad. Wahai orang-orang beriman, bersalawatlah kepadanya. Semakin bertambahlah keselamatan kita kalau lai bersalawat akan Nabi. Bak apo malaikat Allah itu bersalawat ka Nabi Muhammad? Allah lah meridoi Rasulullah. Para malaikat memintakan keselamatan untuk Nabi, kita juga memintakan keselamatan. Secara hakikatnya, salawat itu baliak ka setiap pribadi awak untuk dapeknyo kita selamat di dunia sampai kepada negeri akhirat. Ayat malam kini ka kita kaji, arti daripado ayat tadi, "Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan dari tulang sulbi belakang anak cucu Adam, keturunannya, keturunan mereka, dan Allah mengambil kesaksian terhadap jiwanya atau ruhnya. Mereka seraya berfirman, "Bukankah Aku ini Tuhanmu?" Mereka menjawab, "Betul, Engkaulah Tuhan kami, kami bersaksi." "Kami lakukan yang demikian itu," kata Allah, "agar pada hari kiamat kamu tidak mengatakan, 'Sesungguhnya ketika itu kami lengah terhadap itu.'" Atau ayat nan ka kaji malam kini. Ayat partamo dimulai oleh Allah ketika Allah mengumpulkan anak keturunan Adam. Jadi, Nabi Adam itu manusia partamo diciptakan Allah itu. Lai ado ibu bapak Nabi Adam? Dak ado, dak ado ibu, dak ado bapaknyo. Kalau Siti Hawa bapaknyo sajo nan ado, tu Nabi Adam tu bapaknyo. Kalau Nabi Isa alaihissalam mempunyai ibu sajo, dak mempunyai bapak. Tetapi Allah berkehendak, jadilah seluruhnya tadi. Begitulah kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penciptaan Nabi Adam itu dalam petatah Minang lah disampaikan dek para urang arif-arif dahulu. Bamulo Adam diciptakan dari campuran tanah hitam dalam sarugo tujuah pangkek, taman Allah, Eden Allah namokan. Kabun nan indah tiado bandingan, malaikat Ridwan panjagonyo. Iduik Adam taraso cangguang, ilia lalua mudiak tak singgah, duduak dek indak baparintang, tagak dek indak bapamenan. Lah sampai sapangga malam mamintaknyo pado Allah, mamohon bakeh nan satu, barilah baa surang kawan jo tangi doa dilapeh. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Wahai Tuhanku, berikanlah aku jodoh yang baik, bahwasanya Engkau sebaik-baik pemberi jodoh. Kantuak tibo bagak mandatang, kuku ayam balari subuah, kiciang murai manjagokan. Santo tasintak Nabi Adam dicaliak urang lah duduak di unjuran. Rambuik panjang tagarai mamandang jo suduik mato. Tagarak tangan Nabi Adam andak manjamah Siti Hawa, datang suaro mangatokan, "Hai Adam Khalifatullah, diharamkan sintuah manyintuah sabalum nikah mahalalkan. Allah bana manikahkan, Jibril manjadi wali, sahadat ka ganti mahar." Kalau alun basahadat ka Rasulullah, alun bisa diuni surga Nabi Adam. Apo kalabiahan Nabi awak tu? Basahadat ka inyo dulu. Allah bana manikahkan, Jibril manjadi wali, sahadat ka ganti mahar, barulah sah rumah tanggo. Walaupun sarugo jo isinyo milik Adam jo Siti Hawa, ado suruhan, ado pulo balarangan. Balarangan mamakan buah khuldi, buah sajarah di sarugo. Dek lamak umbuak ubili Adam tamakan di pantangan, dek Hawa talulu habi mambuang satiok bulan, dek Adam sanggo rangkungan tasakek manjadi jakun. Itulah hukum kaduonyo. Kaduonyo diusia di sarugo indak bakain salai banang. Nyato di barat Nabi Adam, iyo di timur turunnyo Hawa, cari-mancari kaduonyo musim pabilo ka batamu. Dek Allah sangaik pangasiah, dek Tuhan sangaik panyayang, di Arafah patamuan. Adam manyosa maso itu, tapi baalah mangatokan, sosa dahulu pandapatan, sosa kudian tak baguno. Sambia mangucapkan Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Kalau Engkau tidak berkenan mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, sungguh kami termasuk kepada golongan orang yang zalim. Adam nabi partamo, Idris nabi kaduo, Nabi Muhammad panyudahi. Nabi Muhammad pangulu kito, kiramat Makkah jo Madinah, kiramat dunia jo akhirat, kiramat lalu sampai kini. Manarimo wahyu dari Allah, tampek maniru manuladan ka jadi contoh salamonyo. Tu nan kan kito contoh dalam awak, dalam manjalani kahidupan. Urang alam batambah, batambah leba juo, lahia anak Nabi Adam, satangah riwayat mangatokan 41, satangah riwayat mangatokan 99. Urang batambah banyak duo, tadirilah alam Minangkabau, pitatahnyo ado mangatokan, di mano titiak palito di baliak telong nan batali, di mano asa niniak kito, iyo di puncak gunuang barapi. Ilia nan dari Indogiri, malam samalam di Ladang Panjang, di mano adaik jolong badiri, iyo di Pariangan Sipadang Panjang. Tu asal kajadian Nabi Adam alaihissalam. Nyolah langsung manusia partamo diciptakan Allah. Namun kito sasudah Nabi Adam namonyo tompo rahim, dari ibu dengan bapak. Dak tompo Adam namo awak. Kito dak berasal dari tanah, tetapi kito berasal dari air mani. "Inna khalaqnal insan," kecek Allah, bahwa sungguhnya Kami ciptakan manusia itu, "min nutfatin," dari sperma, "amsyajin," yang bercampur, itulah asal kejadian awak. Nabi Adam diciptakan dari tanah, tinggal sesaat di ateh tanah, makan hasil daripado tanah, kalau lah mati, baa pulo? Dimasukkan kembali ka dalam tanah. Namun setelah Nabi Adam diciptakan Allah, barulah diciptakan seluruh arwah, ruh itu dulu lah ado tu, arwah kito tadi. Kemudian setelah dikeluarkan dari tulang sulbi Nabi Adam tadi, dia dimintalah kesaksian terhadap jiwa kito. Apo nan jiwa itu tu? Kan itunyo nan diri dia dak? Ruh. Kalau lah gilo gitu, apo namo? Sakik jiwa dak? Jadi jiwa tu lah yang menentukan baik buruknyo jasad awak tadi. Iko jiwa ko lah akan kito kenal kembali salamo hidup di dunia. Balam tabang baraba mandi, inggok di rantiang dahan patah. Nyatokan pandang pado diri, buliah nak nyato wujud Allah. Lah nyato dek awak mamandang ka diri tadi, nyato dek awak adonyo Allah. Anak urang di tanah sirah, ka sawah batanam padi. Indak bakulik, indak badarah, itulah diri sabananyo diri. Yang sabananyo diri tu dak bakulik, dak badarah. Elok-elok manabang buluah, dalam buluah talang baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan tajali. Tajali di Allah, di satiok pribadi kito tadi. Dimintalah kesaksian terhadap jiwa kito tadi oleh Allah. Apo je situ? Asyhadahum, kami minta kesaksian terhadap jiwanya, ruhnya. Di syahadat tu ado tigo. Partamo dinamokan syahadat jiwa, yang kaduo dinamokan syahadat tauhid, katigo dinamokan syahadat rasul. Ado kan elok-elok mah. Kalau syahadat jiwa apo? "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Di mano itu? Katiko di alam arwah dulu. Lah kenal dulu jiwa tu jo Allah dulu tu. Lah taunyo dek Allah dulu. Untuk meletakkan jiwa tadi oleh Allah, kalau jiwa jo, malaikat namo tu dak? Dak ado tubuah. Diciptakan tubuah kasa tadi, ompek kajadiannyo, api, angin, aia, tanah. Ruhani namonyo tu, jiwa tadi. Kalau nan tubuah apo namonyo? Jasmani. Untuk meletakkan ruhani tadi diagiah namo, diagiah leh jasmani. Pikir saya, kodang. Ako nan jasmani ko yang berasal ompek kejadian. Ado namonyo tubuah kasa, ado namonyo tubuah batin, ado namonyo tubuah halui. Ha, kalau bek tu dak? Tubuah kasa manonyo? Akonyo. Tubuah batin, hati. Tubuah halui, atu nyo jiwa tadi, ruh itu. Atu namonyo tubuah batin. Ado tubuah kasa, ado tubuah batin, dan ado tubuah halui. Abek ko kito kaji tu, ko tu. Kemudian ado iman, ado Islam, ado ihsan. Islam ibarat kulik, iman ibarat isi, ihsan ibarat raso. Abek ko kaji bek tu tu, minta kesaksian terhadap jiwanya, ako di alam arwah. Lah tibo kito di dunia syahadat apo lah? Syahadat tauhid. Apo syahadat tauhid? Asyhadu alla ilaha illallah. Tu namonyo syahadat tauhid. Kemudian, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad utusan Allah. Syahadat tauhid, kemudian syahadat Rasul. Tigo syahadat awak tadi. Syahadah artinyo manyaksikan. Apo Allah tu ka kito saksikan? Zat, sifat, asma, af'al. Tu nan ka awak saksikan dalam kehidupan awak tadi. Kemudian, diminta kesaksian terhadap jiwa, setelah lahir kito ka dunia, apo lai pedoman awak? Lah syahadat jiwa kito, kemudian syahadat tauhid, kemudian syahadat Rasul, la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Atu Nabi Adam pun ngucap itu dulu tu. La ilaha illallah bapo banyak hurufnyo? 12. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, bapo banyak huruf? 12. 12 tambah 12, 24. Ari dalam siang malam, 24 jam. Berarti 24 jam kito harus tetap menyaksikan Allah dalam awak menjalani kehidupan di dunia. Kemudian iman, Islam, dan ihsan itu, dari mano itu asal sumber kejadiannya, turunnya? Iko dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katiko didatangi Nabi oleh seseorang, bajunyo putiah, obuaknyo itam, tatapi sahabat dak ado nan kenal jo inyo. Kalau urang tempatan inyo, kalau musafir inyo, bakubang baju, tapi bajunyo barasiah. Ruponyo nan datang itu malaikat Jibril kapado Nabi. Didokeklah duduak ka Nabi, ditanyo tigo masalah kapado Nabi. "Akhbirni anil Islam, wa akhbirni anil iman, wa akhbirni anil ihsan." Mano nan dulu, iman pado Islam? Syariatnyo dulu Islam, tapi sacaro hakikat, akonyo asyhadahum ko nan iman. Sacaro hakikat, katiko di alam arwah, kito lah beriman kepada Allah. "Akhbirni anil Islam," beritahu aku apa itu Islam. Juo Nabi menyampaikan, "Bunyal Islamu ala khamsin," dirikan Islam itu ateh limo dasar. Partamo apo? "An tasyhada Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Syahadat partamo. Akan bersyahadat rukun Islam yang partamo, nak? "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Jak bilo kito lai syahadat awak? Jak ketek lai lah. Lah tahu kito isi syahadat itu apo itu? Apo yang terkandung pado syahadat tu, penyaksian awak itu? Alif, syum, ha, dal. Kan ampek huruf dak? Asyhadu. Alif itu mengisyaratkan kepada zatnya Allah. Kalau zat lai buliah panjang ni kaji. Laisa kamitslihi syai'un, dak sarupo dengan apo pun. Ha, ka dek awak, kalau lah syahadat, kito lah pandai awak tu dak. Ha, ko kito caliak jo kaji tadi. Itulah ibarat kaji tu ibarat comin. Mancaliak tubuah awak ka mano kito bawa? Ka comin. Kalau mancaliak pemahaman awak, bawa ka Quran. Kemudian syum artinyo syahadah, nyato. Apo Allah ni nyato dek kito? Zat, sifat, asma, af'al. Af'al ado pado tubuah, perbuatan namonyo. Kalau zikir awak di situ, la ilaha illallah. Tu zikir tingkek af'al, di tingkek syariat namonyo. Kemudian, lam kaduo itu namonyo itu asma, namo. Di mano ado namo Allah? Tajali di hati. Apo ungkapan hati kito? Allah, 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 Allah. Kalau kito kaji ayat patang nak, apo itu? "Wa iza qadaitumus shalah fazkurullah, wa iza fa iza qadaitumus shalah fazkurullah." Apabila telah selesai melaksanakan salat yang fardu, maka berzikirlah kepada Allah. Qiyama wa qu'uda, ketika berdiri, duduk, wa ala junubihim, dalam pembaringan. Dalam pembaringan awak, apo zikir kita lakukan? Kalau lok awak la ilaha illallah, bitunyo awak lai bongi tetangga dek aja dak? Apo amal kan? Zikir Allah, Allah tadi kita perhatikan. Atau zikir hu Allah. Di tingkek sifat itu hu Allah zikir itu. Namonyo zikir anfas wa tanafas. Perhatilah napas awak naiak tadi, hu, ka dalam, Allah. Berarti kita tetap zikir ka Allah. Itu Allah tadi yang akan kita kenali di dunia. Zat, sifat, asma, af'al. Setelah nyato di awak zat, sifat, asma, af'al, sudah tu apo lai? Ha, ha apo artinyo? Hidayah. Ha, baru turun hidayah ka kito. Apo arti hidayah? Di ati tadi nak mabuek elok ajo lah, dak ado nak buek buruak. Kalau kito, kalau di masajik awak buek elok, tibo tangah sawah, sabuik, basabuik kekurangan kawan. Ko dek diajarkan kito doa Nabi, "Ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dinik wa ala taatik," wahai yang membolak-balikkan hati, kokohkan hati kami atas agama Engkau, wa ala taatik, dan atas ketaatan. Ko nyo doa kito diajarkan. Babolak-baliak ati awak tadi. Kadang nak pai ngaji awak, kadang ndak nak pai, dak? Bolak-baliak. Setelah ado hidayah, kemudian dal. Dal apo artinyo? Dalil. Bapo dalil kito ngaji? Partamo dalil akli, akal. Pagunokan akal ka Quran tadi, ka kaji tadi. Beko baliak ngaji, iyo lah kamatian dak, ditonyo ka badan tu. Kalau kamatian, iyo jan montiang ngaji leh. Kalau dak kamatian leh, iyo jan ngaji leh. Sudah itu dalil yang kaduo, dalil nakli, Al-Quran. Ko nyo, ado di hadapan awak. Kalau kito hanyo mancaliak Quran, lai dapek dek awak makna yang terkandung? Indak. Quran tu tersurat, tersirat, tersurup. Tersurat di musnaf, di kato-kato awak. Tersirat dalam hati, tersurup di dalam rasa. Tu sabab dibaco Quran tu raso disentuhnyo. Kemudian dalil zauk, raso. Ko nyo dalil awak tigo. Lah kito pelajari, lah kito caliak Al-Quran tadi, dalil akli, kemudian dalil nakli, lah dicaliak Quran, kemudian zauk diantarkan kito kepado raso. Atau yang pertamo, apo tadi? Syahadat. Yang kaduo, solat. Ko nan syariat namonyo. Apo arti syariat? Nan tampak. Dapek dicaliak, dicium, diraso dengan kulik, dengan dagiang, itam, putiah, harum, wangi, haluih, kasa. Tu nan syariat. Kalau syahadat, solat, tampak dak? Kemudian sudah tu apo lai? Puasa pada bulan Ramadan, lai nampak itu? Mosiak bibia dak? Kemudian haji, sakampuang kito mantang haji. Nah, limo iko namonyo hukum syariat, kulik namonyo. Kalau kito hanyo asik di kulik, lai dapek raso dek awak? Lai dapek raso? Tu kulik pisang ni kito kunyah-kunyah, lai lamak raso lai? Indak. Kemudian diberitahu oleh malaikat Jibril ka Nabi, "Wa akhbirni anil iman," beritahu aku apa itu iman. Apo jawab Nabi? "An tu'minu billah," engkau beriman kepada Allah. Ko karajo hati ko iman ko dak? Tu isi namo tu. Yang Islam itu namonyo syariat, iman itu namonyo akidah. Akidah ko, apo ko hakikat iko. Bapo banyak huruf akidah itu? Alif, ko, dal. Artinyo duo simpul tali yang telah dibuhul. Perjanjian awak ka Allah. Tu ni akidah namonyo. Di beriman kepada Allah, an tu'mina billah, engkau beriman kepada Allah. Iman itulah nan mangokohkan kito dalam kito manjalani kahidupan awak di dunia. Iman itu nan mambuek awak bisa salamat di dunia sampai kapado negeri akhirat. Iman tu anam banyak dibagi Nabi, dek para ulama. Ado iman mubtadi, iman mutawasit, dan iman muntahi. Ado tigo lai iman itu. Partamo, at-tasdik bil qalbi, ditasdikkan di dalam hati. Apo nan tasdik itu deh? Dimasukkan ka dalam hati awak tadi. Iman. Setelah kito beriman, ditasdikkan dalam kolbu, wa iqrar bil lisan, diucapkan dengan lisan. Apo ucapan awak tadi? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang katigo, fil amali yarkam, beramallah anggota tubuhnyo. Kalau hanyo ditasdikkan dalam hati, kito dak diucapkan dalam lidah, dak beramal awak, lai iman namo tu? Aponyo ustaz nan sumbayang ni dak duduak togak jo deh je. Ha, lai iman namo tu? Indak. Ado syariat, ado hakikat, ado makrifat. Kalau tarekat tu namo jalan itu. Banyak jalan tadi. Ado di Naqsyabandi, ado di Maharnabuat, ado di Zaziliyah, ado di Qadiriyah, banyak jalan. Itu namonyo tarekat. Jalan. Sesudah itu, wa malaikati. Setelah beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat. Allah jo malaikat lai bisa dicaliak? Dak bisa, dak? Dak tampak dek awak. Bilo ditampakkan malaikat maut itu ka kito bisuak, lah kan pulang kito suak tu ditampakkan ka awak. Lah tibo malaikat maut di awak, suak kito nak lari suak di malaikat maut tadi, kini goib di awak. Tapi kudrat lah dicabut Allah. Dak bisa lari lah. Dalam Quran Allah menyampaikan, "Aina ma takunu," di mana pun kalian berada, "yudrikumul maut," kematian itu akan datang menangkapmu. "Walau kuntum fi buruji musyayyadah," sekalipun kamu berada dalam peti besi yang sangat kuat, kematian itu akan datang manangkap. Ndak lari awak di malaikat maut, tapi kudrat lah dicabut Allah. Artinyo di dunia kini kito etong-etong kasalahan awak lai. Supayo di waktu ka pulang, sok dapek pulang salamat di awak. Etong-etong malah diri, kana-kana lah nyo badan. Dek lah lamo pado dunia, bara banyak kasalahan. Doso lahia, doso batin, doso mato jo talingo. Mintakkan ampun pado Allah, batobatlah pado Tuhan, sabab baalah dek baitu. Iduik ko baumpamo urang balayia, lauik lopeh ka diadang, angin badai kiri kanan, baombak bagalombang pulo. Kok tatompang biduak tiri, biduak indak bapandayuang, sampan pocah maso itu, ka ma lah badan ka bagantuang. Bagantuang di tali, kok nan talinyo ka putuih, lai bapogang di cahayo, cahayonyo ka padam. Kok bagantuang di kalimah, nan kalimahnyo kan hilang. Bagantuanglah di tali, tak ka putuih, di cahayo, tak ka padam, di kalimah, takkan hilang. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mangaduak lai ka Allah. Dak ado dayo kami, Allah, dak ado kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Wirid kito satiap sudah salat, subhanallah, kalimat tasbih itu memuji Allah itu. Alhamdulillah, kalimat tahmid, mensucikan Allah, kalimat tasbih mensucikan Allah. Alhamdulillah, kalimat tahmid itu memuji Allah. Kemudian kalimat tahlil ataupun kalimat tauhid mengesakan Allah. Kemudian kalimat takbir membesarkan Allah. Nan kalimo apo tu, tu, eh? Ako di Allah ya konyo. La haula wala quwata illa, ko lah nan kan di awak. Apo awak? Mangadu ka Allah, dak ado dayo dan kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Adu ka Allah tu. Lai kito nan punyo kekuatan ni deh. Nyo awak kan awak nan punyo ni dak? Tapi dak awak tu suatu punyo. Disifatkan di Allah ka kito. Kemudian, wa rasuli, dan rasulnya. Beriman kita kepada Rasul. Rasul yang paling terakhir siapa diutus? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kutubihi, dan kitabnya. Wal yaumil akhir, dan hari yang akhir. Wa qadarihi khairi wa syarri. Engkau beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Nan limo tu dak bisa kita caliak dak? Allah dak bisa dicaliak, malaikat dak bisa dicaliak, nabi wak dak soboknyo dak? Lah lamo tinggalkan kito lah 14,5 abad. Kemudian hari yang akhir dak bisa kita caliak, takdir baik, takdir buruk dak bisa dicaliak. Nan bisa dicaliak aponyo? Al-Quran, ko lah nan manjolekan ka awak. Al-Quran tadi lah nan manjolekan, baapo Allah, baapo Nabi, baapo hari akhir, baapo takdir baik, takdir buruk, Al-Quran lah nan manjolekan ka kito. Kalau kito dak ngaji Quran, lah be dek awak tu. Dak ka tontu dek awak tu. Atu dinamokan akidah yang iman tadi. Ako nan isi namonyo. Kalau kito asik di kulit, awak dak kan tahu di isi. Atu dek banyak kito kini, kalau kito hanyo berpegang di ilmu syariat, di Islam ajo nan limo tadi, semakin rajin salat, semakin rajin bagunjiang. Semakin rajin salat, semakin rajin kito dak berbuat keburukan. Apo nan terjadi kalau hanyo berpegang di syariat? Silasie batang silasie, sianik rabah-rabahan, sapatah kaji basalisie, baa dek musajik batinggakan. Silasie batang silasie, cubarau rabah-rabahan, sapatah kaji basalisie, lah 10 tahun surau batinggakan. Di apo tu? Hanyo berpegang pado Islam. Tapi kalau awak lah ado akidah yang iman tadi, ako yang kan kuat dek awak. Akidah tu. Kemudian lah ado syariat, kemudian hakikat yang iman, nan kaampek apo lai? Makrifat, apo lai? "Wa akhbirni anil ihsan," ditanyo dek malaikat kepada Nabi, apo itu ihsan? "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Apabila kalian beribadah kepada-Ku, kata Allah, beriktikadlah kalian memandang Aku. Seakan-akan kalian memandang Aku. Lai bisa kito pandang Allah? Idak, musyahadah namo tu. Artinyo manyaksikan diri akan Allah tu namo musyahadah. Syahadat kito baco tadi, dak? Tak mampu memandang Aku seakan-akan Aku memandang kalian. Apo namo tu? Muraqabah, maraso diintip dek Allah, maraso dipandang. Kalau kito solat, awak dak tanam raso tu, dak dapek khusyuk dek awak tu. Allahu Akbar. Ucap takbiratul ihram. Jawi lo nah ado basobik numpuik aia kano jalobek ni, alah jo umpuik gajah kito dek sumbayang tu. Yaitu kito, kalau dak ditanamkan ihsan. Kalau lah ado ihsan iko di awak, ako dak bisa salah leh. Kalau ado kamera CCTV di muko ruko urang dak, leh sogan kito lalu itu deh. Sogan awak ko kailangan urang, awak dituduah dek urang awak lalu tu kamera tu. Kini buek apo kito dak khusyuk dalam salat? Dak maraso dipandang Allah. Dak maraso dilihat Allah. Dak bisa dipisahkan antaro yang tigo ko, nan makrifat namonyo. Kalau yang Islam tadi namo mata kuliahnyo fikih, nan nampak. Kalau iman namo mata kuliahnyo bidang akidah. Kalau Islam ikolah yang ihsan tadi, iko nan kito usahokan dalam kehidupan, lah maraso dipandang dilihat Allah, apo nan terjadi di awak leh? Tunduk awak leh dalam menjalani kehidupan kito di dunia. Di tubuah kasa, tubuah batin, tubuah haluih. Amalan tubuah kasa, tu nan Islam tadi, nan limo. Amalan tubuah batin, merasakan Allah, meyakini Allah. Amalan yang tubuah haluih dan sebenar diri tadi, itu merasakan hadirnyo Allah di satiok kito manjalani kehidupan di dunia. Akonyo dahulu dek ahli-ahli tasawuf disampaikan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang telah kenal dengan dirinya, makonyo kan kenal dengan Allah. "Man arafa rabbahu fasadal jasad." Siapa yang telah kenal dengan Allah, tiado jasadnyo tadi. Baa po dek tiado? Dak ado nan awak ciek kan itu lah. Dak ado nan awak ciek di jasad tadi. Kudrat lai awak nan punyo. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Dak ado nan awak punyo lai. Cuma raso awak, maraso awak nan punyo ko, raso ko nan ka dibeki. Sampai kaji tadi kapado raso. Akhir dari pangajian, raso. Raso tu lah nan ka kito bao pulang bisuak. Selagi ado ruh di jasad, raso bisuak masih ado. Dapek kito bisuak pulang, selamat kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi tujuan hidup untuk pulang kepada Allah. Di Islam, iman, ihsan, dak bisa dipisahkan dalam kito menjalani kehidupan kito di dunia. Ako nan kan kito usahokan, dapeknyo selamat di dunia dan selamat sampai kepada negeri akhirat. Jadi, Kami minta kesaksian terhadap jiwanya, ala anfusihim. Jiwa. Ado tubuah kasa, ado tubuah batin, ado tubuah haluih. Ado penyakit, dokter penyakit kulik namo bagian lua dak? Ado dokter penyakit dalam. Apo tu? Penyakit jiwa. Di mano tu? Padang Goduik aja dak? Ah, tu nyo jiwa tadi. Ah, tu nyo jiwa tu, jo apo kito agiah makan? Al ilmu qutul qulub, ilmu tu makanan hati. Yo tu diagiah makan, yo ilmu. Apabilo nyo lah makan, baru nyo kuat. Kalau dak makan, lai kuatnyo? Dak kan kuatnyo. Ko nan kito usahokan dalam kito menjalani kehidupan di dunia. Kami minta kesaksian terhadap jiwanya, ala anfusihim. Alastu birabbikum, qalu bala syahidna. Tiada adakah Aku yang Tuhan kamu, kecek Allah, dijawab dek ruh kito, qalu bala syahidna. Sungguh benar nyata menyaksikan kami. Apo namo tu, perjanjian dak? Perjanjian awak jo Allah. Lah tibo kito di dunia, Lah mulai awak dulu dari penciptaan oleh Allah, bamulo limbayuang ka ditanam satitiak ujan dari langik tapasuik tibo di bumi. Tibo di bumi manjadi anak sungai, sungai nan alun bamuaro, talago nan alun baulaan. Mulo di rahim mande kanduang asa nan dari aia nan satitiak. Aia barubah manjadi darah, darah barubah manjadi darah dagiang, darah dagiang barubah manjadi Bani Adam. Lah lengkap kito, baru lah lahia awak ka dunia. Tibo di dunia dak mambawa apo-apo. Dak ado kito nan mambawa sawah lahia leh. Dak ado rek, dak? Nan mambawa onda? Dak ado. Lahia ka dunia dak mambawa apo-apo, baju indak, sarawa indak, hanyolah tangi nan dipagodang. Tangi dipagodang. Mulai dari alam rahim sampai ka alam dunia, dak lopeh nikmat Allah ka kito. Lai baranti nikmat Allah ka awak. Pantaslah Allah manyampaikan dalam surah Ar-Rahman, "فبأي آلاء ربكما تكذبان؟" Bapo kali diimbau dak dari sakatoan dek Allah itu? Ado 85 kali agaknyo, dak? Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kamu dustakan? كل من عليها فان. Tiap-tiap yang ada itu fana, berubah. Lah nampak ubah di tubuah kito? Allah. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Yang kekal itu hanyalah wajah dan zat Tuhan kamu yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Jasad kito tadi, nyo lah umua 40 nyo masih batambah itu. Bayi awak irak manjadi anak-anak, alah tambah godangnyo, nongol nak ka itu nyapak ka awak. Sudah tu manjadi urang dewasa, lah lewat umua 40 lai nambah lai. 40 maso matang. Matang ni apo maso awak tu? Masak. Kalau lah masak apo lai? Mananti ore jo lai. Ha, kok kito lah banyak nan kanai ore-ore namo siko dak? Ambo lah 46. Tapi dak tontu dek awak tu. Mumbang jatuah, kalapo jatuah, umua di tangan Tuhan kuaso. Babuek amal elok lah dibansuah, samakin lamo pintu kubua dakek juo. Kalau Kak Sihar lah 50, ah, yo, jo si I. Ah, 55. Ambo lah 46. Kalau nanti jatuah kito tu. Kalau lah lewat 40 lai, ado nambah lai, lah tambah gadiang nang anak lai, bujang nang anak lai, tu yo apak lai. Lah tambah gaek no. Bayi, anak-anak manjadi urang dewasa, sudah tu manjadi urang tuo, kalau lah tuo apo lai? Mati, dak dapek idak. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang berjiwa tu pasti maraso mati, dak dapek idak. Itu lengah dek tu. Pona awak di dunia, bukan dilarang mancari dunia. Wabtaghi fima ataka darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Carilah olehmu kehidupan akhirat, jan lupo nasibmu di dunia. Lah tibo kito di dunia manangih awak dak, kalau normal? Nangih awak. Apo nan kito tangiskan? Lah mulai awak mancaliak dunia, lah mulai ditiup-tiup pusek kito tadi dek iblis. Tu nan awak tangini tu. Lah mulai lupo janji awak ka Allah. Itu nan kito tangikan. Ako yo dalam pepatah Minang disampaikan. Tuan Kodi di Padang Gantiang, Andomo di Saruaso. Kok tak dek dunia nan mandindiang, pandang ka Allah, pasti nyato. Dak nyato dek awak mamandang ka Allah, dek apo? Dek dunia. Ditanyo dek sahabat ka Nabi, "Apo nan dunia tu, Rasulullah?" Dijawab oleh Nabi, "Kullu ma siwallah, tiap-tiap selain dari Allah tu dunia." Nak jan lupo dengan janji, nak jan lalai dengan sumpah, mangko carilah dalam zikir. Apo zikir kito? La ilaha illallah. Zikir di tingkat syariat namonyo tu. Jahar di syariat, jahar di tarekat, jahar di hakikat, jahar di makrifat. Ado hofi di syariat, hofi di tarekat, hofi di hakikat, hofi di makrifat. Ado kawak kaji zikir malam kini. Nak jan lupo dengan janji, nak jan lalai dengan sumpah, mangko cari dalam zikir. Zikir tu, cari. Setelah dapek dalam zikir, lakukan dalam solat. Kalau ka solat kito apo zikir awak? Zikir hofi dak? Kalau kito peratin, turun naiak napas awak dulu tu zikir anfas wa tanafas. Tu kito lakukan itu. Lakukan dalam salat, biasokan dalam hidup sehari-hari. Ya Allah. Ko ujan lagi lai, kan lah sudah mikik labu dek ko bendu, ye lai ka Allah batuhan mah deh. Banyak nan itu kini tajadi. Biasokan dalam hidup sehari-hari disudahi takalo kito ka bapulang. Bilo kito pulang? Lah tibo malaikat maut suok tamu terakhir situ pulang awak lai. Namo jo kito nan tingga bisuak lai. Siap dak siap, totop pulang. Baramal dak baramal, totop pulang. Tapi tidak. Pulang ni apo baso awak ni? Baso Minang ah. Baliak. Baa dek baliak namo? Yang ruh itu dahulu dari Allah. Dalam surah An-Najm, Allah menyampaikan, "Fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhihi." Setelah selesai ciptaanku, maka aku tiupkan ruhku, kecek Allah, atu suok nan ka pulang ka Allah. Kalau lampu tu ko padam, yo ka mano pulang cahayo tu deh? Ka mano pulang cahayo lampu tu ko padam? Lampu tu dak kan bisa manerangi kalau dak ado kabel. Kabel dak kan mungkin manyalo lampu kalau dak ado arus. Arus dak kan mungkin manyalo kalau dak ado dinamu. Dinamu dak kan ado kalau dak ado insinyur. Insinyur dak kan ado kalau dak ado Allah. Kadang dek kito monton urang kamatian, innalillah dek awak dak? Innalillah wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah seseorang keluarga. Iko di dunia ko sebelum mati ko kito harus pulang ko. Baa pulang tadi? Kembalikan ke Allah seluruhnyo tadi. Wala sami'un, wala basirun, wala muridun, wala hayun illallah, kecuali Allah. Dak ado kehendak, dak ado hidup, dak ado apo, kecuali Allah. Alah be jalan pulang. Kok pai sudah mangaji lah be jalan pulang. Kandaraan nan kan kito bao untuak pulang, amalan, zikir. Ko kandaraan awak. Kalau di dunia beda-beda kandaraan kito dak? Ado nan jo Pajero, ado nan jo oto Avanza, ado nan jo Honda Beat, ado nan jo Honda Inyak, ado nan jo kereta, ado nan bajalan. Kalau lah pulang ruh ka Allah, apo kandaraan kito lah, nan ka kito tompangi lah? Tu di balakang lah. Ompek satangah bulihnyo. Bisa mandi dek tu kali. Apo namo? Tandu. Bararak tandu ka surau, mangiring urang banyak, togak sumbayang, mangiring salat, ompek takbir. Dak di muko, dak di balakang imam awak leh. Di muko imam. Kalau kini kito ka hidup kito di balakang imam salat, setelah mati awak di muko imam lah disalatkan. Lakukan dalam salat, biasokan dalam hidup sehari-hari, sudah takalo ka bapulang, katiko angin nan batiup. Napas kito tu ka batiup suok di waktu ka pulang tu. Baa dek tu, yo? Sabab nan tahu disakik ini ka dicabut. Kalau luko kito malalui kulik kini, kan kulik di siko taraso sakik dak? Kan ka dalam, ka jantuang pai dak? Luko kini malalui kulik. Kalau bisuak nan tahu disakik tu nan ka dicabut oleh malaikat. Baa caro mancabut malaikat maut? Ditiup dari telapak kaki kito. Sabab dahulu ditiupkan dari tu ka jasad di bubun awak katiko awak di alam rahim dahulu. Kalian cubo ibu-ibu lo malopeh ka mati dak? Apo nan dingin dulu? Kaki. Kalau lah dingin kaki baso batang pisang, tu lah mulai ditiup itu. Kaluailah ruh itu manuruik paruik awak, sampai di kerongkongan kito. Kalau lah tibo suok di kerongkongan, apo tadi dak bisa tobat lah. Allah tidak menerima tobat seorang hamba ma lam yugharghir. Apabila lah gora-gora siko, dak diterima oleh tobat. Selagi hidup, diterima tobat di Allah. Kalua ruh itu manuruik muluik dan iduang awak. Nan paling mudah tek dunia mapo dek kito? Apo nan paling mudah? Mangijok aja dak? Kan dak sangajo ngijok mato dak? Kalau lah kalua ruh di jasad, lai bisa mato digijok lah. Dak amuah lah. Kok tabilolang mato bisuak tibo lah dunsanak atau ustad. Bismillahi wa ala millati Rasulullah. Dengan namanya, atasnya agama Rasulullah. Ditutuik mato awak tadi dek dunsanak, tu miciang kito lah. Kalau lah miciang tu, tu dak ado lah jatah awak di dunia. Ka mano kito diantar lah? Ka pondom pakuburan, ka situ kito mananti datangnyo kiamat. Tu nyo dek bertiup napas itu di waktu ka pulang. Katiko ombak nan basabuang, apo arti ombak tu? Gelombang. Apo gelombang di waktu sakratul maut tadi? Kok datang jak guru suok jani kato guru itu, tu setan itu. Kok datang jak anaknyo jani kato anak, setan itu. Yang dak bisa dirupai dek setan tadi hanyo satu. Siapo dak bisa dirupai? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo kecek Nabi? Ditanyo dek sahabat, "Bapo engkau berjalan dak mempunyai bayang-bayang, Rasulullah?" Dak ado bayang-bayang Nabi tu. "Bapo engkau setiap berjalan dinaungi dek awan?" Dijawab oleh Nabi, "Aku ini setengah dari cahaya Allah. Kalau batatapan langsung matoari, nyo padam matoari dibuek e." Atu Nabi kito, Nabi Muhammad. Apo itu dalam lagu kasidah itu? Di bumi ada para nabi, kan itu dak? Utusan Rabbul Izzati, utusan Allah. Hanyo satu Nabi Muhammad yang ndak bisa dilupai sajo. Kalau datang jak guru, sok jan ikuik itu. Nyo ka mambuayo ka kito di waktu itu. Bas, kalau dituangkan lawik ka kungan awak, baso ka koriang dek awak. Aponyo iblis itu lah? Wahai ibu dengan bapak, atau handai dengan tolan, aia ko lai kan diminum, nasi ko lai kan dimakan. Namun samantang pun baitu, duokan Tuhan nan satu, dutokan Nabi Muhammad. Kok mati kito urang itu apo tu? Mati awak dalam keadaan kafir. Paralu kito manguatkan iman awak salamo hidup di dunia. Ako dalam hadis, dalam doa, sabetulnyo anam itu doa tadi, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. "Wa amitna bil iman," matikan kami dengan iman. "Wahsyurna bil iman." Apo situ? Tetapkan kami dengan iman. "Wa adkhilna jannata ma'al iman," masukkan kami ke dalam surga Engkau beserta iman. Ah, jan tacabuik iman awak sok. Dek mandiang tok pakai damu, apo nan kek takuik deh? Dek takana dek mandiang tok pakai damu, urang tabek panjang siko tingga gali dak? Iman kok tangga di waktu kan mati, kan itu takuik dek dak? Untuk menguatkan iman kito tadi, apo kecek Allah dalam hadis qudsi? "La ilaha illallah hisni." La ilaha illallah itu adalah bentengku. "Man qala la ilaha illallah hisni," siapa yang berkata la ilaha illallah, berarti dia telah masuk dalam bentengku, sehingga dia aman dari azabku. Benteng apo deh? Tempat perlindungan. Kalau porang dibuek benteng, dak tembus peluru ke dalam. Kalau benteng kito dalam hidup, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. La maujud illallah, tidak ada yang wujud yang ada kecuali Allah. La maksudun illallah, tidak ada yang maksud kecuali Allah. La matlubun illallah, tidak ada yang dituntut kecuali Allah. La ma'bud illallah, tidak ada yang disembah kecuali Allah. Akonyo benteng awak dalam kito menjalani kehidupan kito di dunia. Itulah, lah sudah itu, lah kaluar ruh di jasad, barulah nan kan ditangisi dek anak, ako jasad ko nan kan ditangisi. Api, angin, aia, tanah, ako baliak lai ka tanah. Nan pulang ka Allah, nan sabana diri. Nan sabana tu lai, sabana diri lai mati. Kok dianjaknyo dak layua, kok digundamnyo dak pocah, dipanggangnyo dak hanguih. Itulah nan sabona-bonanyo diri kito. Lai ka nyawa tu dek tubuah, ka tubuah dek Muhammad, rasio pado Allah. Tubuah Muhammad, apo arti Muhammad? Terpuji, tu arti Muhammad tadi. Ruh satu insan sarupo, taga dek tubuah balainan. Ako suak nan kan pulang kapada Allah. Dibacokan, kalau ibu-ibu lai amuah manjadi almarhumah. Lai amuah? Lai amuah? Apak-apak lai amuah manjadi almarhum? Hah? Bapo dak amuah kito almarhum, artinyo laki-laki yang disayangi Allah. Almarhumah perempuan yang disayangi Allah. Ah, carilah sayang Allah kini. Jan isuaknyo kito mandapek almarhum, almarhumah tadi. Almarhum laki-laki disayangi Allah. Almarhumah perempuan disayang Allah. Kito tahu di namo awak, di tujuan dak bi dek awak tu ni banyak kito kini. Awak dak amuah ngaji ni, kan lah bedoh kito ni dak. Ako nan kito usahakan. Dapek dek awak gala almarhum, disayangi awak dek Allah. Kalau disayang ni apo deh? Ditempatkan bisuak di tampek yang diredoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Bahwasanya kami memohon kepada Engkau ridho-Mu dan surga-Mu, dan kami berlindung daripada azab neraka-Mu. Ah, ciek-ciek pertanyaan mah, ko tanyo jawab kito ngaji ko. Nak jan ragu awak dimintak tanyo jawab ngaji. Kadang-kadang kito jak mau di mondinyo ngaji, dak mau tanyo. Tanyo kaji tadi. Untuk apo kito bermusyahadah, diberi musyahadah di Allah? Adakah Aku yang Tuhan kamu, kecek Allah? Tuhan kami bersaksi bahwasanya kami menjadi saksi. Kami lakukan yang demikian itu agar pada hari kiamat tidaklah engkau mengatakan sesungguhnya kami dahulu lalai terhadap ini. Apo nan lalai deh? Dak amuah soto ka itu nan lalai dak? Kalau lah lalai kito daripado kebenaran, daripado mancari kebenaran Quran, ka mano kito dibuang bisuak? Ke neraka. Allah manyampaikan, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh Kami lemparkan dari golongan jin dan manusia. "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyo lai ado ati, tapi dak paham jo ayat-ayat Allah. "Walahum azanun la yasma'una biha." Lai ado talingo, dak didengarkan kapado tanda-tanda kebesaran Allah. "Walahum azanun la yubsiruna biha." Lai nyo mempunyai mato, tapi dak dicaliakkan kapado tanda-tanda kebesaran Allah. "Ulaika kal an'ami bal hum adal." Mereka itu seperti binatang ternak. "Ulaika humul ghafilun." Mereka itulah orang yang lalai. Artinya, kalau lalai dalam solat, kita kan lalai namo dak? Lalai dengan waktu, lalai dengan ilmu, pasti lalai dengan Allah. Ko disampaikan dalam surah Al-Maun oleh Allah, "Ara'aital lazi yukazzibu biddin." Tahukah kalian orang yang mendustakan agama? "Fazalikal lazi yadu'ul yatim." Orang yang tak mau tahu kepada anak yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Dak mau membantu kepada fakir miskin. "Fawailul lil musallin." Celakalah bagi orang yang salat. "Allazina hum salatihim sahun." Orang yang dalam salatnya mereka itu lalai, ria, tidak mengharap ridho Allah, dak dapek dinyo ridho Allah. Tu salat tu tigo nilai. Partamo nilai manusia, kaduo nilai malaikat, yang katigo penilaian Allah. Kalau penilaian manusia, iyolah rajin urang tu, lah pai ka Jumak, tiok Jumak tu. Kalau penilaian malaikat, lah dicatat dek malaikat. Allah ko dapek dek kito penilaian Allah, ko disampaikan oleh Allah. Ditanyo nan telah mati oleh Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Apo yang menyebabkan kamu masuk neraka saqar? "Lam nakuna minal musallin." Kami dahulu tidak termasuk kepada golongan orang yang salat. Nyo lai duduak togak, tetapi yang kolbu dak nyambung dengan Allah. Apo lai kecek kito di Minang? Bapadi salumbuang ampo, bakacio pitih tak laku. Akhirnya, dak dapek dek nyo pulang selamat kepada Allah, sadangkan yang kito cari adalah pulang bisuak awak selamat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di dunia ko dak lamo awak tempati ko. Dak lamo, kecek Nabi, "Akmarukum baina sittina wa sab'in." Umur umatku 60, jarang nan 70. Tu nyo jatah di dunia. Lah habis jatah di dunia, diutus malaikat maut untuk mencabut nyawa, tu pulang lah kito kepada Allah. Dibaco dek urang nan tingga, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," bahwasanya kami milik Allah, kepada-Nyalah kami akan kembali. Adat di Bodi Caniago, cupak di Koto Urang Paliang. Duniawi kiamat tibo, labuah luruih jalan basimpang. Ibadah di dunia kok tak ado, alamat badan ka tabuang. Ka mano tabuangnyo? Ka dalam naraka. Bacawek salilik pinggang, bakain sibugi lamo, badeta pitalo ijau. Tahu di adat dengan undang, jaleh di jalan ka sarugo. Itulah pangulu di Minangkabau yang akan manunjuk, mangajari kito dalam kito manjalani kahidupan di dunia. Termasuk alim ulama. Mano alim ulama? Duduaknyo bacamin kitab, togaknyo dirintang dek pituah. Tahu di halal dengan haram, tahu di sunnah jo paralu. Panunjuak jalan di dunia, panarang jalan ka akhirat. Itulah alim ulama nan barado di nagari awak untuk manunjuakkan kito jalan untuk pulang kapado akhirat. Dan kito mintak 17 kali sahari samalam, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah kami jalan yang lurus. Tu nan kito mintak je ka Allah. Jalan kok alun kunjuang tampak, raso kok alun dapek juo, turuiklah labuah nan tabantang, turuiklah alua dengan patuik, usah manyimpang kiri kanan. Kok lai sungguah kito bajalan, lambo lambek ka sampai juo, kato Allahu Ta'ala. "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Alun dapek raso dek kito dalam salat, dalam zikir, mudah-mudahan ka tibo malaikat maut bisuak lah ka pulang ruh itu kepada Allah, dak ado kemampuan jarum datang ka basi barani. Basi baranilah yang menghisap jarum. Dak ado kemampuan kito datang kepada Allah. Allah nan kan datang ka awak. Apo arti tu jahadu tu, baso awak? Serius awak dalam agamo tadi. Sehinggo urang yang bertakwa, yang tetap belajar Al-Quran, mati dalam pangkuan Ilahi, dapek pulang selamat, dipanggil oleh Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu, engkau ridho, Allah pun ridho. Fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku, kata Allah, wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku." Ako nan ka kito tanyokan ka diri awak masiang-masiang, dari mano awak? Dari dak ado diadokan Allah. Sadang di mano? Sadang di dunia. Akan ka mano? Akan manuju parjalanan nan panjang. Parjalanan panjang nan akan kito tampuah. Mati bukan berakhirnyo, hanyo berakhir di dunia, tetapi memulai hidup yang baru setelah sampai kito di alam kubur ataupun alam barzah. Itulah pangajian kito malam kini. Kito tutuik dengan pitatah Minang, iyo juo bak kato bida lamak manih santan tangguli elok gamak kacaknyo sadang. Bak buah ranun gumarau lasat cinto jikok dimakan, lapeh auih jikok diminum. Batunggua pangabuangan babatang bapamapatan. Tiok kulik ado baisi, tiok lafat ado maknanyo, tibo di ruang nan bakotak. Tapancang bayang ka langik harum sumerak nan tatabua. Jikok diunuik alirannyo bagonyo lalu ka muaro. Kok umpang tolonglah sisik, kok salah tolong tunjuaki. Ka Allah ambo mintak tobat, maaf dimintak ka basamo. Sabab baalah dek baitu, ambo ko baumpamo layang-layang nan baru sudah. Bingkai lama tulang maliok, bataraju santiang pulo, angin limbubu ka diadang. Angin limbubu ka diadang, basuo bak pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Dek ambo baru baraja, baru bagaraja, guru pai disuruah sulek, sulek lah ilang. Kok karam ambo tantang itu, tunjuak ajarilah. Akhirnyo kito sudahi. Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.